Easy Smile, especialistas en estética dental. Dr. Oscar Hernán Arce, odontología estética. Universidad Javeriana, Universidad de New York, Cali, PBX 667-3896. El bruxismo es el apretar o rechinar de los dientes que se produce principalmente cuando una persona duerme. Los síntomas del bruxismo son una mandíbula cansada y dolorida, dificultad al abrir y cerrar, dientes sensibles y dolores de oído o dolor en la articulación mandibular. La fuerza ejercida sobre sus dientes es muchas veces mayor durante el bruxismo que durante la masticación normal. Si no se trata, se le pueden desgastar los dientes, astillar en la línea de las encías, aflojar, producir daño óseo alrededor de los mismos o daño en la articulación temporomandibular. Afortunadamente existen métodos para prevenir el daño causado por el bruxismo. Aunque se desconozcan todas las causas del rechinado, el estrés es a menudo uno de los factores. Existen una variedad de técnicas recomendables de reducción del estrés. Se pueden recomendar medicamentos que reducen el estrés temporalmente o reducen el dolor y las molestias. Las coronas, los puentes y demás restauraciones dentales pueden restaurar su mordida y así eliminar este patrón de rechinado y apretado. Uno de los métodos más comunes y efectivos para detener el daño causado por el rechinar y el apretar de los dientes es el uso de un guarda nocturno. Un guarda nocturno es un dispositivo plástico que se coloca sobre los dientes y se utiliza de noche para protegerlos del daño causado por el rechinado. Existen muchas clases y estilos de guarda nocturnos. Pueden ser rígidos o blandos y se pueden colocar en los dientes superiores o en los inferiores. En la primera consulta tomamos las impresiones para confeccionar su guarda nocturno. Basándonos en estas impresiones, confeccionamos los modelos de sus dientes. En la segunda consulta, probamos el guarda nocturno y lo ajustamos adecuadamente. Sin tratamiento, el constante apretar y rechinar de los dientes pueden ocasionar un daño generalizado. El tratamiento temprano de ese problema puede devolver la armonía y prevenir muchos problemas en el futuro. Easy Smile, especialistas en estética dental. Dr. Oscar Hernán Arce, odontología estética. Universidad Javeriana, Universidad de New York, Cali, PBX 667-3896.